Ɣer srid akini, tṣebḥit n wass akini, n wass n ssebt, 21 cutamber 2019, d-nexdem akka s lɛejlan, neɣ nexdem-it-id bac tamezwarut ad d-nessefhem acu ɣef ur d-tella ara tedwilt iḍelli deg yiḍ, ɣef 9 n yiḍ, bac ad d-nini kan belli nesɛa un problème de connexion, am ṣṣbeḥ akini i t-id-nerregli, d aya, aql-aɣ nuɣal-d tura deg yiḍ akini, ncallah ad d-yili srid, ad d-tili tedwilt akken i d-nmulef ɣef 9 n yiḍ d asawen. Iḍelli nhegga-d, ɛla kulli ḥal, ur yeqwa ara, ula kra d amaynut, ifi as-nini mahat amer d-tella tedwilt, yella wayen i d-newwi d amaynut, menɣir imahat la désignation les arbitres n, surfet-iyi, yeffeɣ-d ṣṣut dakini. Menɣir les arbitres désignés la rencontre akini n CRB, ara d-yilin ass n 24 cutamber akini, dakini deg unnar umenzu n novembre. Ayen nniḍen ulac d acu, kra ujdid i ara d-nawi iḍelli. Ula akkenni neḍmeɛ niqal ad d-neqqim tagnit yid-wen, u ad nexdem tadwilt akken iwulef tettili-d. Ihi, a wen-iniɣ ttiɛad kan ihi i tmeddit-agi, deg yiḍ akini, ɣef 9 n yiḍ, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad nḥawec akkit ayen icudden ɣer temlilit ladɣa n CRB ara d-yilin dagi deg unnar umenzu n novembre, temdint n Tizi Uzzu, anda aṭas n yimsebɣiyen neɣ les supporters n JSK i kukran timlilit akini, kukran-tt, axaṭer CRB deg zik-is d la bête noire n JSK, c'est vrai, txeddem-as iɛekkuren aṭas i la JSK, meɛna imahat aseggas-agi ibeddel lḥal, tbeddel lḥala ɣef waya. Imahat, donc, neḍmeɛ ad terbeḥ la JSK, akken s-yenna winna, twakin d at wakka, nekni tura akka, taneɛrit ay at Rebbi, ad terbeḥ la JSK. D acu nniḍen yella d amaynut, imahat, ifi nenwa ad d-nawi iḍelli, qqlen-d les abonnements la JSK, wid yebɣan ad xedmen les abonnements, llan les abonnements n 10 imelyan i la tribune officielle, 15 temliliyin, plus la coupe, plus imahat la Coupe d'Afrique, dakini, ma llant temliliyin dakini, donc s 10 imelyan. Ma d la tribune d'honneur, 3 imelyan, ma d les gradins, s la carte, ad tkecmem bla amdegger zdat les guichets d wayen nniḍen, tzemrem ad txedmem l'abonnement s 600,000, 600,000. D acu ilaq ad terzum ɣer lbanka, di lbanka ara tessersem idrimen, ad txellṣem idrimen ar le compte n la JSK, umbeɛd syinna, surfet-iyi, umbeɛd syinna ad terzum ɣer le stade, ɣer uxxam unṣib n la JSK neɣ le siège officiel n la JSK, ad tawim une photo d'identité, une photo d'identité, une photo, une pièce d'état civil neɣ lmeɛna-s, soit permis, photocopie permis de conduire, neɣ la carte d'identité. Ad tawim le reçu de paiement ara txellṣem ɣer le compte la BDL la JSK, umi qqaren SSPA JSK, 160 30 30 0910. Ad tsersem akkit idrimen akked dossier-akini d secrétariat dinna la JSK. Umbeɛd syinna, ad wen-id-fken la carte d'accès, ara wen-isemḥen ad tkecmem ɣer temliliyin n la JSK, mebla amdegger i les guichets, mebla ad iruḥ yiwen ad wen-izzenz atiki, imahat iṭrafiki, imahat ilaq ad txellṣem kter n wayen yettnuz. Donc, c'est une bonne occasion, wi bɣan ad yerzu, ad yexdem les abonnements-akini. Ad d-nernu kan diɣenni, ma tebɣam ad tessiwlem ɣer la JSK, fkan-d yiwen n numru, 05 40 540 633. Ad t-id-ɛawdeɣ, 05 40 540 633. Voilà, d numru n la JSK unṣib i d-fkan, ma tebɣam ad tettaṣlem yid-sen, wa ad d-tawim, ad txeẓrem amek, ma yella il y a plus de précision i tettqellibem, ad tent-id-tawim sɣur-sen. D wakini kan i fi nebɣa ad d-nawi, nniɣ-awen, la JSK tettkemmil aheggi-ines i temliliyin akini n CRB, mbeɛd, juste après, ass n 29 akini, ad d-tili temlilit contre Horoya de Conakry, ad d-tili, donc, dinna, d winna, d win i d lmuckil cwiya, axaṭer yella kra iɣeblan, yella kra ukukru, tirza-yakini ayma d Conakry, imi imḍebbren n Horoya de Conakry fkan-d kra n déclaration yettxewwifen, yebɣan ad déstabilisen la JSK. Neḍmeɛ kan ayen d-qqaren ur d-yettili ara, c'est des menaces, ɛla ḥsab kra ineɣmasen akked imeɣnasen, da, iɣmisen, kra n yiɣmisen, la JSK am akken teccetka ɣer la FAF bac ad ṭelben i la CAF, ad ṭelben i Horoya de Conakry ad tassurer la sécurité n la délégation n la JSK, les joueurs d wid ara yeddun yid-sen. Donc, voilà, donc normalement, ncallah, nettmenni kullec ad iɛeddi akken iwata. Yeffeɣ-d diɣen yiwen lehdur ɣef l'homologation du stade 1er novembre, ɛla ḥsab Zetchi, akka t-id-yewwi deg yiɣmisen i d-yeffɣen, qqaren-d belli l'homologation n temlilit-agi iɛeddan, il était provisoire, tura la CAF ilaq ad confirmer, ma ur d-confirme ara, obligé la JSK ad terzu ɣer ḥedd inurar nniḍen anda ara telɛeb, mebla ccek, imahat di 5 juillet. Ad nernu kan diɣenni, timlilit-agi d-itteddun contre la JSK, contre CRB, désignen-d les arbitres Gamuḥ, Tamrabeṭ, Bouima, u le quatrième arbitre, Ɛemrawi, d wikini ara d-yerzun ar dakini, ɣer unnar umenzu n novembre, akken ad sselḥun timlilit-akini. Donc, d wikini d l'essentiel n lexbarat i d-nhegga akkagi di ṣṣebḥit-akini, lḥaqiqa nhegga-ten-id bac kan ad awen-id-nini acuɣef ur d-telli ara tedwilt nneɣ iḍelli, nwulef ɣef 9 d asawen. Donc, nsiya ad nexdem akken direct rapidement, mais ça n'a pas marché. Yettbloki le direct iḍelli. Donc, voilà, ɣef wayakini, umbeɛd nenna-yas uwamara ad nsisti, ass-akini nexdem, nseggem la connexion, ncallah ar zdat kullec ad iɛeddi akken iwata, tameddit ad d-nemlilet, ad nqeṣṣret, ad d-nawit, ad d-teḥkum, wa ad d-neḥku, voilà, d wakini kan i bɣiɣ ad wen-id-iniɣ di ṣṣebḥit-akini, balak kan ma tebɣam ad d-nawi ɣef l'Algérie d Lmerruk, timlilit ara d-yilin deg unnar n Mustapha Chaker, ad d-yili taggara ɣef 8:45 dqayeq, c'est-à-dire 9 ɣir rebɛa, mačči ɣef 7:30. Voilà, xaṭer l'ENTV demandin aya, umbeɛd l'Algérie tdemandi i Lmerruk ma yella ad qeblen, qeblen ṣḥaḥ Imerrukiyen, umbeɛd syin ṭelben i la CAF, la CAF tconfirmi-d, donc le match akka ara yili, voilà. D acu nniḍen i ma tebɣam ad d-nernu, donc la LFP temmantenir akk les matchs akken d-tefka la programmation, gar-asen JSK, donc ad telɛeb ass n 24 contre CRB, dagini deg unnar umenzu n novembre. Timliliyin nniḍen ad d-tili, men ɣir l'MCO akked l'MCA i ifuken 3 yiswiyen ɣer 2 i terbeḥ le MCA. Umbeɛd l'USMA JS Saoura mazal ur d-iban ara amek. Nnehd akked Sṭif ad leɛbent ass n 23. Timliliyin nniḍen merra, Magra, Constantine, Paradou, Chlef, JSK CRB, Burǧ Buɛrariǧ, Ɛin Mlila akked Biskra Belɛebbas ad urarent merra ass n 24 cutamber akini, 24 septembre akini. Donc, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ma tebɣam kan une petite revue de presse kan akka s lemɣawla, akka tettwalim dakini, akka tettwalim dakini, c'est les compétitions, d acu i d-yewwi, yewwi-d surtout ɣef l'équipe nationale, voilà. Ata, d acu i d-yewwi, yenna-ak les locaux passent leur bac, Sayoud Ḥemrun, Racha d'entrée, Koudri plutôt qu'à Dadi, Boughlemmouna préféré à Benchaha, bon, voilà. Umbeɛd, tentative d'intimidation des Guinéens contre les Kabyles, syndrome de la peur de l'Afrique, la JSK vaccinée, Iboud, leurs menaces ne nous font pas peur, Ben Abderrahmane, leurs déclarations sont farfelues, la JSK et la FAF ont officiellement saisi la CAF au sujet de la sécurité en Guinée. Il n'est pas qualifié avec le NPPI, Mellal bloque fiston. Voilà. Donc, hata les titres i d-wwin akkit ass-akini ɣef la JSK. Voilà. Akka tettwalim dakini, du côté akini. Voilà. Voilà. D wagi i d-yewwi compétition ass-akini di tṣebḥit, i d-yeffɣen di tṣebḥit akini. Ma tebɣam ad terjum, ad twalim PDF, neɣ ma ulac, ad terjum, ma tebɣam ad t-id-taɣem, voilà. Ma daki i Lezzayer, voilà. D acu nniḍen i bɣiɣ ad d-iniɣ, waki la revue de presse f les journaux, ass-akini, dakini, Liberté, akka tettwalim. Voilà, journal Liberté. Voilà. Et waki le dilemme, i d-yessufeɣ dilemme, voilà. Akka tettwalim, voilà. D waki kan i bɣiɣ, donc, ad wen-t-id-awiɣ di tṣebḥit akini, ad wen-iniɣ tanemmirt i wid i d-yeqqimen akka yid-neɣ tura. Ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ ɣef 9 n yiḍ akken nwulef, à 21 heures. Iliwet-d yid-neɣ, ma tebɣam, ad nqeṣṣret, ad d-nawi lweqt akkenni, dakini, u ad nehḍer ɣef la JSK, ad d-nawi f les matchs akken d-itteddun, akked wayen nniḍen, ladɣa dakini di Tizi Uzzu, yiwen umarci d ameqqran, neɣ umi qqaren la foire, la foire, lḥaqiqa, c'est un grand hangar aménagé en foire, anda ttilin surtout des détaillants znuzuyen daxel, yerɣa, donc mačči d tikkelt tamezwarut i yerɣa akka marché am winna di dakini, Tizi Uzzu, acḥal d abrid ḍran akka des marchés rɣan, ma ulac akk yan cfa di sin akkagi i yerɣan uqbel. Ayakini, imahat imḍebbren ilaq ad xeẓren ɣef la sécurité, xaṭer imagine ad d-yeḍru ticki yella lɣaci daxel, ce serait un grave problème. Donc, ur nwala ara, ad nẓer tura d acu ara d-yeffɣen ɣef waya, ma tella l'enquête neɣ xaṭi, généralement, voilà, yeḍra-d akka. Heureusement, jusqu'à présent, ur yeḍra ara, ur yeḍra ara, ur ḍran ara leḥwayeǧ, balak, ara yesḥeznen, neɣ ara yesblisin, neɣ ay iḍurren bnadem. L'essentiel, c'est du matériel, akken qqaren matériel, yettwabeddal, il n'y a pas de problème. Tanemmirt-nwen, ad d-iniɣ kan i yiwen, kecmeɣ-d di le Top Chat, ala ay ameddakel, mačči, on ne sommes pas une chaîne ur tmesxer, akka i d-ixem Smaɛil Ɛli, ur ilaq ara, Rabaḥ, ad txedmeḍ akkagi, ɣef wayakini, ad k-iniɣ bye bye. Voilà, donc, ttwaliɣ JSKB 18 yenna-d tanemmirt a Dda Muḥ, tanemmirt-inek ula d kečči, imi d-tekkaḍ yid-neɣ, nebɣa, imi ara nxeddem kac ḥaǧa, nekkni on essaie d'être sérieux, xas nettqeṣṣir, on a de l'humour, mais yella lḥudud, yeɛni, l'humour, yella yiwen ad d-ikcem, ad d-ittmesxir fell-aneɣ d'entrée akkagi, ur t-neḥwaǧ ara akkenni. Tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ tameddit, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.